kuasa matang kita maulate mardonga puji-puji amma di hari Tuhan berdega bahasa isiala asi dot khorim roham tuhami genuk marsada-sada dot genuk keluarga nami dinabui hami sahat tutukion di parkuan nami di pertandingan nami pertanyaan di luas nami agabibe cipayung celangkap na adong di sektor sio kali Tuhan liwata para siroha tidak hami do pandungan nyong di hami pangiring nyongmu di bagasan guru nami mulai hati mali oleh Tuhan ala buka roha do bagasmi amanami amang si mare-mare buru si majutak diso tuhoma ko pasartami keluarga oleh Tuhan asa kuire Tuhan totong begas nasida gabi inyanan pamuji-mujian di barmu Tuhan setoking naik neng rohas mahatam na beliai na pinasahat na kosong pasu-pasu mapari Tuhan dang margugo awali Tuhan molosohodo na molegugo dia alani Tuhan seperti mahami berkui hami ng saluhuna lehom matu dimu porbadiai tu gagas rohan nipit asabui hami manibangi hatam na beliai jala mangulahosa di bagasan Oma hai amyali Tuhan di bagasan gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Salam kalau semua kita aminan. Berjurus hari udah berkain maju di nama deh. Molo kami kira beberapa di tanggal mungkin nama stadaan. Molo kami nama keluar situa entunya. Mengalak buru ngajai jadi apa cerita di semua lain buru manik di bahasa-bahasa tua kedua kami ada anak guru mula kami sian sektor itu mak itu kalau begas kami di jalan bersada kintal nasada nomor tu di belakang ni bensin pipo di semua ini mah juga mengenang pada dasar kesek kami dulu menolong tapalakas ya ke waktu ini sama hatanya fakta kita sederion ima siang sada Tesalonik itu obat memuka siang ayat 1 dulu terus di ayat 10 kami ma nama jahat laos tapa itu umah manginang di bagasan rohata pangalahon ni akan muding diharoni Kristus alai nang matakas boto muna ale akadongan taringot waka nang mudi asa unang marsak hamu songan akanaliban naso marpakirimon ay mulo porseya hita nang mate Jesus dohot hehe sadok tubihonon ni debatado rabdo Jesus nang akanang moding marhite-hite ibana ay hatani Tuhanido na hupasahat hami nung aing Tuhamu ia mangulu behita akanamian ro diharoro ni Tuhani datung sumurung hita sian nasida nang modingi ay natua matuhani sian benua gijang mardonga surat-surat marswara maraja ni suru-suruan terbege masarune ni debata dungi hehe maju mulu akan amate di bagasan Kristus dung songoni hita na mangulu dobe akan namiani taiton nama hita rapun nasida di bagasan akan opun lahu manomunomu Tuhani itu langitan jadi olat ni saya totong ma hita rap do Tuhani atong marsya ulam mahamu marsite akka hadai soalnya mah sahatna dia mau mang tamu nang kami kita saduhna molo akka nang dingora kita di nang mangrubiona deh di kita mangrubiakan nang ding molo di haram misalnya kapal kebetulan di sana itu kapal haram mau disimpan itu sinar bangun ada makan dokon namun ding 102 ada makan dokon 150 hal na wajar do molo
kita merasa lungur rohan dan salah jadi memang ido sewajarna alana topu ro kabar beritai topu kejadian ini apalagi viral ke video nak jadi las kalau tuh kita las bahas sih kakak taringot tuh peristiwa nakin di ima na di danau tuh bayi puasa semuanya puasa semuanya nah ada yang dong sih jolong pala haru lomor hana makatai kana mudingon alam buti ini kalau ngata nasongoni mau dompe saya ada masa saya ada kejadian dan mau tahu gimana dan mau tahu artinya mau dompe lumur rohana ya bisa-bisa saja jadi ada yang mau topuro akan nama sonni tu dirina tu keluarga anak baru rasa di CP kita mana akan ngatai begitu keadaan tidak ada yang kuat mau topuro tu kita akan nama son mau topuro namun munding keluarga munding kasih solvok kalau kita kalau tapi misalnya putus asa bingung las omma hatani si Rasul Paulus omma mengelusi akka suku-suku di jolma laos odo adihai omma suku-suku di jemaat Tesalonik kita berawal ras kusukuta molo jemaat Tesalonik suku nasida buti ai adong sada keraguan atau ai buhado nang parjulu mudi baru nasida ada orang sorodo be Tuhan Yesus na badua halihon molo ati hetong gulang doka penindasa di Tesalonikon artinya mati nasida di bagasan warni Yesus Kristus. Nah, roh suku-suku ini baru halagi masuk. Hehe roh halagi, ima suku-suku ini jemaat Tesalonik tu nama setiap jalan Roma surat di Rasul Paulus mengelusi suku-suku ini ima terpukta sadarion. Umma terpukta sadarion mengelusi akar suku-suku. Mulai peka suku-suku ta misalnya ai biru akan muting na berjuri pohado haduan taringot tu akan berjulu mudingi nama ibu muse wahita mulu-mulu kita masuk wah biru kita sebenarnya biru tujuan ta di bagasan gulur jadi bisa ada Tesalonikon ni omma harus ni Rasul Paulus arong do perasa kita sudah mampu igulang do akan mabahin mangapuli rohana di bahan misalnya poti petina mahal di bahan gudang pitu borngin penguburan di taman pemakaman yang indah jadi ang salah dan nawodok na salah wadang ima di bahan akadong atta manahita pe di bahan culmay mga puli rohana alamod din keluarga na mengubah rohana iban masongon alai tabereng muse di kemudian hari si bata ka tabereng malah duk pe keluarga nah tapi nak ngai bai ni ngai di bai nak kini sudi udah misalnya gudang taman pemakaman modal songon di Jakarta dari Pulau Jawa tarsongon Sandiago Hill alai tong do tangis misalnya merukil seperti putus asa apa yang nggak dibelah benit misalnya nahon menggubati rohana alamuddin akka keluarga di kita amang dokter winang buhado sebenarnya kita mengeluh umma alusni Rasul Paulus di Sada Tesalonik 4:1-10 lalu
surat ni apostol Paulus ni omma nagabi odolan di kita di minggu ima masuk metatu minggu papi Tuhon du Trinitatis. Namangi muse dia 10 Mei do ibana datung sumurung kita sian nasida nomor tinggi langsung do saya marana dia itu sih. Jala porsedo kita di son dan pada sulit sebenarnya mengatusi surat Rasul Paulus on. Nah sulit sebenarnya porsedo kita di suraton odo. Molo mengerti haton tidak begitu sulit. Porsedo kita di haton isido noain na perlu ta pahibat ta tulisan no. Langsung dia di mana do? Disukun tu dia do masuk akan perjolo mudingi. Akan perjolo muding akan dong atta si sorbot keluarga tai. Roh Rasul Paulus dia dusi. Datung dia 15 datung sumurung kita sin nasida nang mudingi. Ya sebelum mo siya langsung ni upload no bilog ko niya mana. Hehe majumolo akan amate di bagasan Kristus. Lanjut mo siya sa itu ibana. Dung songoni hehe ma nabangulu be. Jadi nama nanidok ni Rasul Paulus di son malah namudingi na perjuli do hehe perjuli. Tikiro Tuhani hehe ma perjulu namudingi. Ima baru be akahita do be. Akahita namangulu do be ditikki haroroni Tuhan Yesus na kedua halihon. Ima hatani Rasul Paulus jala molo ta bayakun molo hehe do namudingi jala apa do Yesus di harazam ni tu merasa boleh tak bayakun. Waktu kita pe bagus Tuhan ini mah artinya ada mundur habis ada inganan na tempat di Tuhan Yesus ima nampak keluar harajam di bata jadi tu sima bainun na akan perjulu muding baru pe kita namangul pe ditiki haroron itu hatta na berdua hari kok di hamu amanginan nang di kita selalu molo di bahasa Inggris sebenarnya di Eropa molo namudingon pola seram dia lakan di justru di kita do memang agak sedikit menyeramkan molo dia lakan di namudingi di dokon rik do molo salah artinya itu dokon molo Selerion ni hujah-hujah memang luar biasa do be ala Eropa ala dia arti nasida na beristirahat do dan namun di beristirahat. Jadi beristirahat jadi dibayakon dibayar nasida jala do hatai Rasul Paulus songon namudum do habe namuding songon namudum artina baru yang namuding songon namudum jangan dong jolma na bagir mudum malah adam do akadongan misalnya bagulat kumudum ala ni tabuy na mudum to bagulat kumudum artinya namudumi pasti lu yakin betul gimana masuk pagi kedungo nah songoni mana mudingon moro di terjemah tu bahasa Inggris moro beristirahat di mana dia pasti akan bangkit besok jadi songoni mana mudingi dihalakan jadi ido ko si Rasul Paulus beristirahat. Makanya dok pedang nama hati, dok pemulia itu muding dinna khusus konjit si dok mati, alai mau lucu mai muding di dokon. Dia mu amang dok penginaan, umma hatani Rasul Paulus nagabi si bailota di bagas rohatta molo odo akanamiya di bagas Yesus tentu udah kita lumroha, isana so lumroha molo masirang do akadongan do akasi solfon. Jadi dan dilarang Rasul Paulus bilang di dan dilarang alai
unak kita lumun songon jolma naliban naso manada Yesus. Kalau di sido beda molo akan naso manada Yesus apalah tuki apalah hira sorong bi semangat di mana mengu molo nama manada Yesus harusnya bodoh bersedih misalnya alani dan bobi kita kata-kata itu akan dongak tahun dan bu kita bering secara langsung bu ini akan keluarga tahun itu kesedihan ni halat napa saya di bahasa Yesus dan songon akan langsung ada Yesus negeri putus asa jadi bu itu sedih alai sedih di bagasan haporsiau datang di bagasan haporsiau jadi yang mau panggilan saat mahita musia langsung tua sabtu dua itu asa marsya ulam mahita marsya akada itu tuh ayo lo si pangata kami ada semua ini mau mandok kata disuruh dinamuding mana dikerja tak nyata do dikerja tak disuruh mandok kata di sektor nami mangabuli amang situ turun mandok kata sian pahalabin si jujur tongor do di awal mendukung taruh tok bibir ada ni bibir salah kata unang gabi salah kata kita tuna nelawu siap ulat tahun gabi menegay suasana sotong salah mandok kata iben daroha kurasa songon itu akan menadai itu saya idang ngolo mandok kata dan kena muding sotong salah mandok kata gabi suasana rohani na keluarga no sotong gabi susah gabi singotan midongan waktu hari-hari nama ngihu asa jadi mga ternyata saat tidak tutup bukta sederion ya sebulan ini didokun marsya ulam ma'amu majida kata ini asa orang salah ini kata ini tuharom ma'ata pasah jaka pangapuyota tuak kadongata tabuli makadongata marhite kata ini tuhatta dan hidupnya Rasul Paulus ditutup bukta sederion nah hehe do marsugut akana mudini dohot nama ngudu dobe ditikiro Tuhan Yesus saat dohita tu harajaun nai surgo hasonangani moro di wahyu di kondisi imelo ke bumi yang baru langit yang baru nah posya mai tadi siapa ngenaan onni hatani Rasul Paulus adom do HP kebangkitan ni hal namuding jada hehe marsugut jada rapak do Tuhani amin bertanya yang mahita puji-pujian badi hoale Tuhan Jehovah di batanan unga sahatam na badiyai tu tonga-tonga nani alani Tuhan suruh matuding berbadia mengajari kami asa margugu kami Tuhan lemar tabba hakosyaun nami taringot tu haheheun yakana muding manang taringot tu haheheun ni akka nang perjulu muding keluarga na totu lungudo roha Tuhan mololau akka sesuatu iba alai rodo pangapulion sian hatam marhite hatam sedarion Tuhan Qurani dihadirkan yakana mudingi rabdoto yari masukut alani yari Tuhan saya bergugui mahami aidang bui hulau kami agiah Tuhan molo sohodo na amadongani hami jala hodo huwa prosehami na mangale gugu jakka daging nagale na mangalean mangapuli rohana marsa hodo pangapuli nasungurung ali Tuhan di bata amanami dagi baduan hijab kubok kami mari bagas tengah namion keluarganya aman semare-mare 25 juta nang saluhuna keluarganya sida pasu-pasu ma ali Tuhan keluarga on gabi keluarga nama buah sukacita di sektor Sion jala pasu-pasu ma na niuda tangan ni nasida nang saluhuna akatangian nasida Tuhan salehum be Tuhan seturut kehendakmu jakka kerinduan nasida be Tuhan jakka paryanak konon tuhoma Tuhan kupasahat sedukung ma asli rohani tutong atong ani keluarga
nak pasal tami ma saluhu na ruas ni kuriam na adong di sektor Sion pasu-pasu ma nasida ada Tuhan ganuk marsada pasu-pasu yang akon nami yang akon nasida jaka persikuran nasida jaka udam nasida jala pasu-pasu ma do ulam nami ulam nasida Tuhan jaka panggul miton ni guru nami si genumari koma ada Tuhan na mangadehoni sa guru tulomo ni raham pasu-pasu ma saluhukna pelayanan ni huriami na niluhon ni amang pandita nami pandita si majutak ada Tuhan pasu-pasu ma huriami asatong masih hohot pasahatong berita naruli tu luas nami omahami ada Tuhan jalo matang yang nami makita nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami